Youth Ministry noiya Sabbath School discussion hung kinei ji chu ahin, tuhin ijil, isimmun u hi lekhabu Ezra le Nehemiah a kona simmun ahin, tuni hi simmun ngana ihung lhung kit thei tauvin, hijeh chun Pa Pathen masapen thangvah uve. Amen. Chuteng tahle tu phat a YouTube a kona hin ve ho hihen lang, chuteng tahle loi le paite ho tuni lha panel discussion dinga hung khom ho jouse nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kajana salam kahin pe uve. Amen. Ale, tua hi ihin vet diu ahile, simmun ngana ihung lhung tauvin. Hoitah in simmun khatna, simmun nina, simmun thum, simmun li ihung che lhauvin. Chuteng tahle mi tamtah in phatchompi ding inei sohkei diu kagingcha in, tuni lha jong hi ave jouse phatthei ichan tei diu hi kakinepna kahin phongdoh e. Tuni lha ihin vet diu chu ahile, October 26 a pat a November date 1 chan hi ihin vet diu hintin, tuchung ithupi diu chu ahi ahile, dalha hina dihtah palkeh kiti hi topic mangcha hi ihung kihoulim diu hintin, ipi hijongle, ima jouse ipat masang kaloite ho hi khat khat in introduce hin bol ta dinge. Kakoma tou hi ahile, kavei langa hi Evangelist Sonneo ahin, abana langa tou hi ahile, Evangelist Kapboi ahin, chulai tou hi, kajet langa tou hi ahile, Evangelist Mimin ahin, abana ahile, Golhang Ngamboi ahi e. Ale, ana pan pei ngal jing u hitin na. Tuhin, ipi hijongle, i memory text u ana sim masapen u hitin, ikipatna diuvin. I memory verse u chu Nehemiah bung 5 chang 11 na hi ana cheu hite. Keiman hin sim inge kate, Nehemiah bung 5 chang 11. Tuni nikho mong mong hin, alou mun jouseu, alengpi lei mun jouseu, a olive thing lei jouseu jong, a in jouseu ahin, nungle sohkei un lang, sum 100 chunga nalah diu hihen, chang a kon, lengpi tui a kon, chule thao tui a kon hijongle, hichu amaho a kona nadondoh ding jouseu chu nungle jing uvin kati nahi. Amen. Athutheng simna Pathen phatthei boh piu hen lang. Amen. Hiche Nehemiah kamchanga kona ihin jildoh diu chu ahin, ihin jahdoh u chu ahin. Iga vet a hi ahile, tuni chan geiya hi vannoi leiset mihem ten angaito thupi pen le agel jing le mihem lungthim sukha jing chu ipi ham tile, mi haosa, mi vaicha kikah chungchang thu ahi na. Mi haosa hon mi vaicha itobanga abol a, chuteng tahle, mi vaicha hi itobang gentheina athoh ham ti pa hi, nasatah a hi Bible in jong ahin sei jing toh ahi kilhon a chu, tunia hiche lai Nehemiah kona hi ihin jildoh diu hintin. Israel te hi athusim u vet na hile, Babylon gam a akitoldoh masang chan uva jong chu itobang condition a um ham tile, amahon gam a dan ana nei u ahi. Hiche chu ipi dan anei u ham iti ahile, mi haosa hon mi vaicha ho hi anop nopna lou, anop le soh a, kei aneh u, chuteng tahle, oppress, ana sugenthei jing kei u ahin. Ale, ana sotnem jing kei u ahin. Kipa ume. Ale, hiche chu soh a hi kum 70 aum jou uva, Pathen thutep banga ahung kile uva jong ahi, ahung kile uva jong hi, hiche mama chu anei kit u ahi. Na. Hiche mama chu anei kit u ahi. Ahaosa hon, avaicha ho chu ana sotnem uva, mi vaicha ho chu gentheina nasatah a ahin thoh u chungchang ahi. Ale Bible a jong hi Jesu Christa hin mi vaicha toh mi haosa ho hi nasatah a hi ana deal jing kei ahi na. Hiche kah hi, hiche tobanga chu eiho Christian hinkho a itobanga vetdoh thei nei uvem ti hi ban neicha hin vet diu hitin. Mipite gentheina hihen lang, mi haosa chungchang hihen lang, mi vaicha, ben a kilah dan, soh a kivul dan, ijakai ho hi tu chunga hin jil diu ahi. Ale tuhin Sunday ni lesson a hi ana che vang u hitin, October 27 hi ana lut u hitin. Chua hin, mipi ho hesoh gentheina, iti diu ham, people grievance akiti na. Hiche pen hi ihin jil diu ahin. Ale, ina vet diuva kadei chu ahile, Jewish community, Jews te ho hi, Jews te ho hi i vet a ahile, Babylon a kona ahung kile uva hi hahsatna gentheina ana to uvin ahi. Chuchu ipi a kon ham tile, gampam mi ho a kona hi hahsat gentheina hi nasatah ana to. Na, doudalna nasatah ana to. Ahouin u jong asah jom thei lou. Akulpi u jong asah jom thei lou. Hitobang a chu doudalna ana to ahi. Ahile tua Nehemiah bung 5 chang 1 na pat chang 5 na chan hi ina vet diu ahi. Hiche pa hin. Akon um pen tah chu ipi ham itile hiche laiya genthei ana thohnau pa hi ihin mudoh diu hintin. Ahile hiche pa kona ihin mudoh thei u chu ipi ham itile, genthei ho. Hiche lai genthei ho akanau pa hi imudoh uvin. Lungset tah a gollhang Sonni uvin chang 1 na pat chang 5 chu gangchal a nahin simpeh thei diu ham? Sim nge te. Nehemiah bung 5 chang 1 pat chang 5 chan. Milham sese le ajiteu chu asopiteu Juda miho chunga aphun uvin, apoh choi choi jing tauve. Ajeh chu alauva mi abang bangin, keiho kachateu pasal numei pumin mi tampi kahiuvin. Kakihinso theina diuva kaneh diu an neh kihol uvinge, atin. Abang bangin, abang bang ma in hitin aseijin, keiho kalou mun jouseu, kalengpi loiseu chule ka in pumpiuvin mi koma kel laijin changpa lah man katungdoh soh tauve, ati. Chuteng le abang bang ma chun, keihon kalou mun u kaipeh ding le kalengpi lei mun uva ding kaipeh ding keihon lengpa koma chun, sun ding mi henga konin sumpa kana lauve, ati. Chang 5 na, chule tua hi keiho le kasopite hi phe khat kou khat kahiuva, kachateu jong amaho chate tobang ahiuvin, kachateu numei pasal a kajoh uva, kasuhchan gam diu ahitai, kachateu numei phabep jong min adacham louva, eisuhthangpi gam u ahitan, hijongle la, hiche hi keihon alhatdoh jou ding kanei pouve, ajeh chu kalou ma jouseu la, kalengpi lei jouseu amaho chang soh tai. Amen, amen. Kipa ana lheh jeng ana. Ana na na hiche mipite ho kana hin na, ka Bible tu ka. Ahile hiche pa hin, Babylon a kona isei bang chu ahung kitolou uva kona hi, pam langa kona miho, foreign miho a kona, doudalna atoh keu chu hilouvin, na, alen pen hiche sanga problem lenjo, hiche sanga lenjo atoh chu asunga amaho kisugentheina um pai, na, kibungkhatna le ahaosa hon, minem nu ho asotnemna amaho kah hi damlou ahi. Hiche pa hi amahon a struggle. Tulai eiho society a jong hin, ijin ivei a hovin, eivet da kiu hilouva. Na, eiho community a gavet dinga jong isung uva hi, chi le nam a hi, na, phung le chang a kiboi, hiti tabang thil tamtah hi, chilai a jong ana pengdoh. Chuchu amaho a chu ana len ding isah nalai hi. Pam langa kona kisugentheina um pen anat sanga, eima sung kah khet thim lou pa ana joi ti vetsah nom. Amen. Chuchu ahi na. Ahile hiche pa hin, neocha khat iga vet diu, iga vet be diu chu ipi ham itile. Amaho hin, chilai chu kel lha ahin, na, neh ding neilou. Gamdang a kona vaicha tah a hung kitol lut ahiuvin. Ahile amaho chun neh ding anei talou jeh uva chu, ipi ti tam te, alengpi lei ho, achang lei ho chu atun kit u. Hiche chu ipi dinga atun u ham tile, Persia lengpa koma tax asun teitei u ngai. Hiche a tax sun diu jeh chu ipi ham tile, dangka 350 kiti hi kum seh a hi apeh diu ahi. Hiche lai chu amaho dinga chu a value le ngana len ding ahi na. Hiche pe ding ho chu ape jou lou uva le ipi ti ding ham atile, athil anei agou ho atun diu. Ahile atun lou uva hijongle betna sum akihol diu. Ahile hiche chu abol jou lou uva ahile achate ho chu soh a apeh diu. Na, achate ho soh a apeh kiu hilouva, amaho jong chu soh a kipe kit nalai ahi. Hiche gamdan chu anei u ahi. Israel ten hiche dan hi ana neipeh u, ana chepi peh u. Hiche dan khotah hi ana nei uva, hiche dungjuia chu ana che u ahi. Ahin, Jeremiah in hiche hi avet teng ahile. Nehemiah. Sorry. Nehemiah in hiche hi avet teng ahile. Apon a behseh in hijeh a chu dan hoi, dan achepiu pa chu hijeng hen lang, dan giltah ahina ding, dan giltah achepiu hijongle, ama hi hangsan tah in adingdoh in, na, hiche dan palkeh chun adingdoh in, ahipoi, chaga genthei te hi ilo a thodoh ding ham, mi haosa hon itia kithopi ding ham, ti pa hi tunia na, Nehemiah in atuppi pen chu ahin, tunia eihon Christian hinkhoa jong itup diu chu ipi ham itile, genthei hahsat hi leiset chunga um mong ahin, hijongle hiche jouse hi, eihon Christian hina uva iti i balance uva, na, Nehemiah banga hi mi genthei te dinga itobanga, Eihon pan ilah thei diu ham tun ti chu tunia igeldoh tha diuva isei nom u chu ahin. Aban ban a hung kicheh tah a hin jil be diu hin tin, hichan chu kei seina hitan tin kakipah e. Ole, kipa umin Sunday lesson hi ina chai tauvin. Tua hi aban in vet diu chu ahile, Monday lesson chu ahung hitai, chu ahile, dan thu in atup, ti chu, do, ti dan. Ipi tabang hin koiman teu le, Pathen thu toh na kituh ji lou ham, Pathen thu tup le doi ho toh na kituh ji lou ham ti hi, ina vet diu hin, English pao hin, against the spirit of the law, ati na hi. Hichu, Nehemiah bung 5 na base hung hi dia hin. Hiche lai a imu thei u chu aban, evangelist Jangkoi a in seiban chu ahitai. Dan thu douna hin khoman ti pa hin asei u ahin. Nehemiah bung 5 na i vet na ahile, mipi ho hin a in complain tauvin na. Lamkai Nehemiah ho a in complain tauvin. Ipi jeh ham tia ahile, amaho sanga haosa jo ho hin, thunei jo ho hin, mi genthei ho hi anoise uva, chule namphu a, ahilouleh hunam a thil atoh ho, na, acha anao teu jong soh a um jing ta, a in mun alou mun ho jong achan, ahile hiche keu sei louva, akah a hi, houin natohna lang, houbuh natohna lang a hi akipeh kit ding, apha lou jouse le le, lhahsam nangin, lhahsam nangin ahung lut tai na. Hichu complain ahung lut in ahi. Hiche lai in thil thum kaga seidoh nom masa in ahi. Hiche chu ipi ham tia ahile, Bible in vet na ahile, Pathen in Mosi koma dan thu ana peh lai hin, sum hi athoi a hop ding ti hi ana phal poi na. Chukeu sei louvin, mi genthei ho le hahsa ho hi overrule ti dan thunei khum ti hi Bible in ana phal poi na ahi. Aban in vet kit na ahile, Bible a imu thei u chu ham. Pathen hi chamlhatna eipeh chu ahin, ama hi mitin, mi jouse a dinga hi, alen aneo, avaicha le ahaosa, chamlhatna hi Pathen in eivenbit uve ti hi akimu thei in ahi. Ahinla hiche ho jouse hi, Nehemiah phat lai mipi ho hin, abon a hi Pathen thu toh kitoh lou a, hinkho ana man jeh uva complain hung lhung ahin ahi. Vetsahna dingin Exodus bung 21 chang 2 a pat a chang 7 vet na ahile, soh chungchang hi ana sei in ahi. Soh chungchang a Pathen Mosi dan ana peh lai chu ipi ti ana peh ham tia ahile, iham tia mi khat soh a ana nei ahile, hiche pa hi kum 6 alhin chan hi soh a ana bol ding, kum 7 na hi na lhadoh ding ahi ti hi Pathen Mosi koma kichen tah a dan ana peh ahi. Iham tia hiche sohpa hin ji le cha nei ahile, aji le acha jong hi, a master pa na, apakai pa ding ahi ati na ahi. Ahinla hiche pa hi ji le cha neilou ahi ahile, achanga hi ama jouse hi freedom hi ding cha, zalen ding ti hi ahi na ahi. Abanle Deuteronomy bung 23 chang 19 i vet na ahile, sum thoi interest a sum lhah chu Pathen in alhachapu Mosi ana peh lai, dan thu ana peh lai, aphal poi na ahi. Hiche tulai a context a i vet na ahile, mi jousen sum le pai hom a le, sum thoi a kilhah jing kei hi. Seihah tah khat ahin na. Ahinla Bible in kichen tah a eisei u chu ipi ham. Pathen in Mosi ana peh lai, Israel chaten, a fellow Israelite, ama mi chankhompi Israel mi koma sum apeh ahile, hichu sum thoi alah lou ding ahi, sum interest chu alah lou ding ahi, ti Pathen ana sei chen na. Ahinla iham tia gamdang mi ahile vang chu interest alah ding chu ana phal tho in ahi. Hiche kah vang hi Pathen in ipi ti ahetsah lou vang kahe poi. Ahinla Bible in vang interest hi aphal poi. Ahi chu mi jouse kingailutna hi koiman uva khat le khat kithopi ding ahi. Pathen in khat thu khat ana sei na ahi. Hichea chun ga kisei lang hile. Bible aphal lou chu aphal lou jing hi. Mihem in ilah dan le ingei dan chu kiche pen lang kibol hen lang kibol ta jong le thil chom in na. Bible principle chu kiphal lou hi. Bible principle vang chu aphal lou ahi interest lah chu. Hichu Pathen mi tah ihiu va ahile, hichu chu ibol lou ding idol tah ahi na. Pathen Israel mite koma asei in, geldoh jing uvin, nangho Egypt a soh le sal a um nahiuve. Tua Canaan gam nalut uva hi, nahet thim uve. Ngailu uvin, nasopi ho ngailu uvin na. Micah bung 6 chang 8 na eiseipeh kit uvin ahi. Dihtah tah a natoh ding, chule ngailut ding, genthei vaicho kithopi ding, ti hi. James lekhabu, Jacob lekhabu in vet kit na ahile, Pathen adeitah chu genthei vaicho ngailut ding. Hiche ngailut kiti hi mi kithopina ahi nai. Na, mi vetsah thei u sun chu. Hichea hin Pathen in vang mi genthei ho, avaicha ho, ikithopi ahile, thengsel a, lungthengsel a kithopi ding ahin, ahinla, apung le amaho soh le sal a gavul kit a, anei agou, asah jou lou a, anei agou lahpeh hi Pathen aphal lou ahi. Hichu Nehemiah phat lai a thil hung khat ahi kit na. Chule, Nehemiah bung 5 chang 6 a pat a chang 8 lang ivet suh kit na ahile, mipi hon ahin complain uvin. Chule, lamkai Nehemiah hin, na ahin tong in ahi. Na, ajo langa point thum abul langa kahin share chu ipi ham. Pathen in sum thoi hop hi aphal poi khat. Chuchu i het diu tunia na, chomcha. Ani na hi, Pathen in, mi khat na sum abatna, ahilou le neina gou abatna, asah jou lou ahile, acha anao te sung a kivul jing, anei gou alou a in mun, kilahpi jing ti hi Pathen aphal poi. Chuchu Bible aphal lou ahi. Chukeu sei louvin ajona isei bang uvin a point thumna chu ipi nasei bang le freedom champhatna chu ina sei uvin na. Mitin zalenna hi Pathen in, chu khat le khat kijapi to a, mi lhagao lam dinmun gakai niam a, gakai lhuh sang a, kitilkhou to a hinkho manga, kijapi to a, ngailut nei tah a, Pathen mite na natoh ding chu adeina ahi. Tuna hi eiho, Pathen ngailu tah ihiuva, Pathen mi tah ihiuva hi, Bible asei chu ihet them jing u ahi na. Hiche chu tulai mi tamtah in ahet them kit pouvin, houna min na atong uvin, mi nei le gou alahpi uvin, hiti hin na kitong in ahi. Ahilou le, sum thoi ho kihop kit in, ahilou le mi, iti sei ding ham, kilhem a kit ahi. Hiche jouse Bible principle ahipoi. Tuna eiho ipalkeh u ahi, Bible tup le doi na. Lhagao lam tup le doi chu ipalkeh uvin ahi. Hiche tobang a hi Nehemiah phat lai a mipi ho jong hin, kingailutna neilouva, khat le khat kijatona neilouva, ahaosa ho hin kei kanei tahi, hun ama mi vaicha chunga na atoh uva. Hiche hi Nehemiah in pho a, lamkai ho hin kou khom a na. Hiche hi Pathen thilgot ahipoi tahi, nasatah a na hin toh chu ahin, tuna imu theiu chu ipi ham. Pathen thu a tup a doi chu, hiche toh kitoh a hin koi man soh kei lou hi Pathen eipeh u, eitinau hin, phatthei boh pi tauhen. Amen. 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 Kipa um lheh jengin, Evangelist Kapboi in, hoitah in, in seichen piuvin Monday ni lesson chu, na, dan ahina bang tah palkeh ti chungchang in seichen piuvin, kipa um lheh jengin Pathen in phatthei boh hen lang. Tuhin, koi tabang hiche chungchon a chu point khat point ni hap be nom uva le, i ga lah thei u ahi. Kin ga sei ta ding kati na. Kapboi, Evangelist Kapboi hin lah pen chu poimo tah khat ahin. Adih chet a chu dan thu ahina bang tah a palkeh ahilou daudouna ahin tin na. Tulai Christian tamtah ten hiche het them u pha kasa in. Israel chate anipui le Israel chate dan thu nipi a ngailutna neitah in khun man diu anpipa chu Jesu Christa mama chu ahi. Tunia hiche Jesu Christa nang le kei Jesu Christa mama ahi kit. Na. Ahinla Israel chate ani bol khel pen u chu ipi ham. Ipi jeh a dan thu chu ahina bang tah a amahon ani palkeh thei u ti teng le. Apipa Pathen, ngailutna apipa Pathen chu amahon hepha talou va. Dan kiti hi amaho kisoisahna ding meimei dan a, apipa ngailutna hepha talou va. Dan pa joh chu agel thupina pau a. Hitia chu, dan pa chu hitia chu amaho le amaho hi akibol to uva le hin. Hilanga apipa ngailut Pathen chu aheimil khah uva. Hia chu dan kiti hi. Ahina ding pa tah chu na. Amudoh jou lou, aheimil lou na. Ngailutna pa chu um jou lou. Asukeo tah chu. Hiche chu hi chu topic mo hi tah chu. Kipa um e na. Kipa um lheh jengin, gollhang Sonia comment hoitah in pe kit in. Abana hi nache pai kit diu ahitan. Tuesday ni lesson hi aban hi, Brother Ngamboi ahin lah ding tin, tuhin aman, phan kilah tale phan te. Ahile, kipa um in Tuesday ni lesson a ilut kit tau tin, Tuesday ni lesson chu, Nehemiah in ajoh a kisei ho, Israel te chutabanga achonnau chu itobanga ahin lethuh am ti hi ahi na. Nehemiah in alethuhna, ahilouleh Nehemiah in abol hi in vet ding ahitai, ipi ahin bol am ti chu, Tuesday lesson a hi na vet ding ahi in ti chu, Nehemiah bung 5 chang 7 a pat a chang 12 sunga imu ding ahi na. Nehemiah in, amasapen a Nehemiah in abol hi mipi jouse ahin koukhom in na. Amasanga abon in assembly anei sen na. Ahin koukhom in abon in alamkai ho jong ahilouleh, milam ho jong ahin koukhom. Ipi jeh a chu ahin koukhom ham tile ama hin purpose nei na. Lunggel khat nei a bol ahi na. Mipi lah a, abon chang kei uva chu asei ahile, alen alal ho hitobanga natong ho jong chun jumna neo khat anei theina ding uva ahi na. Mipi jouse ahin koukhom. Embarrassment ati na. Hitobang lung kigel lhahna te nei thei ding uva. Akoukhom soh kei Nehemiah hin lamkai nasatah ahi na. Ipi ti ding ham. Thilbol jouse lolhing teitei dinga thilbol khat ahi na. Bol maimai kiti umlou ahi. Hiche a jong hin iga mu thei u hi. Nehemiah bung 5 chang 7 na asei. Nangho, na, abol thei dom, ahilouleh, lamkai ho, ahilouleh, ahaosa dom ho hin. Agenthei ho koma sum nalah uvin, hiche a chun interest nalah uve na. Sumpa nalah uve, asum thoi, pia, athoi, asum tong nalah uve na. Thil ima napehna jouse athoi nalah uve ati soh, ya, direct a rebuke, direct a hi, aphosa uve na. Aphosa jouvin jong Nehemiah in angadih poi na. Midang hile, itam Nehemiah in chan apona hin ahou hin, amaho ahou sal in, aumchan ho jouse asei in, ahinla anga poi Nehemiah in. Amaho response chu anga hin a. Ahinle ho, ipi ham, hiche ho jousen, athusei ho chu, ipi ham, akisih nau, ahinle sei ding u chu na. Hichu anga chu asei tokah a Nehemiah in pang ahi na. Midang lam tulai a galah thei hi, Nehemiah in chan anga thei hi na. Kasei thei chan, kabol thei chan, kabol ahin, kathu amang poi tia anga jeng thei hin na. Eiho context a gave leng tulai mi tamtah in na. Hou lamkai, nang lamkai tamtah in jong. Ipi ham, houbung sunga, ipi ti ham, mi sei banga um thei lou ho na, jat jat ho hi, boina jat jat ho hi, lamkai bang hin, kasei thei chan, kasei tai, kabol thei chan, kabol hin, alah lou hitai. Na, tia hi excuse kibol. Bol tamtah um chu na. Ahivang Nehemiah in jong hiche excuse ala thei na. Kasei thei chan kasei, kabol thei chan kabol hitan, kalamkai hita, katoh thei chan katoh hitan. Hia chu, kathu ala lou uva ahile, kangah ding ma hilou ham. Kasei sei ipi kan ham ti jong ati thei in, ahinla Nehemiah in chu chu ati poi na. Amaho in, kisihna khat ahin nei uva. Athusei chu, a result aum tokah a Nehemiah in nom lou hi na. Asei nalai hi na. Pi ho masanga kou khom ahi tia chu nasatah a houlimpi a. Ama hi lungkim lou hi na. Aboina chu, akisuhlhap tokah a Nehemiah boina khat hi aum ahile. Ti chu kisuhlhap lou a Nehemiah lungkim lou hi. Na, suhlhap lou a hi, kabol thei chan kabol hitai ti hi Nehemiah lunggel lou. Suhlhap teitei ding ti ama lunggel khat na. Hiche a ijildoh thei u tuchung lesson a, lai Tuesday ni lesson a, October 29 a. Ijildoh thei u chu, lamkai khat hina chu, boina khat um ahile kabol thei chan kabol hi ti lou ding. Boina chu suhlhap thei teitei ding vang hi na. Jildoh thei khat um in na. Hoi kasa lheh jing. Hiche lai a Nehemiah in, ajou langa Monday lesson, Tuesday, Sunday lesson ho jong ini ve tauvin na. A problem, aboina chu ipi ham ihet tauvin na. Amaho dan, ipi ham, Israel ten, Jews ten ahilouleh, leiset kivaipohna dan ho chu ani khohsah uvin na. Ahinla Nehemiah in leiset kivaipohna dan ho sanga chun Pathen dan joh akhohsah in na. Pathen in dan ana pe ho chu Deuteronomy a ajou in kaboi jong Monday lesson a ahin simdoh tai na. Hiche chu ipi ham itile, nasopi ho, na, nanamchanpi nasopi ho chun, ahahsa genthei sum hihen lang neh le chah hen lang, ipi jong nei le gou napeh u chu athoi nalah lou na. Napeh uva ahile, nasah jou uva le, nasah jou, nasah jou lou jong le ngaidam ding na. Hahsa genthei chu, achung chon a hahsatna pohsah ahi nati hi na. Hiche chu na, Pathen in, Pathen dan ahi, ahinla amaho dan chu hile, sum thoi ho jong ana kilah u na, ahilouleh hahsatna apeh jou lou uva ahile, na hichun abat apeh jou lou uva le thil khat tun ding na. Hiche tulai eiho context a gah ding jong mi tamtah in ichepi. Christian te hin hiche iha chepi ding sa na. Lai kamu thei khat chu na. Apeh jou lou jeh uva hi, achanu achapa te kisan a lahpeh uva ahi na, na tohsah uva, sum a kivu uva hi. Hiche chu ahi na. Hiche complain uva, apohnat jeh uva na. Nehemiah in chulai a aseina in apohnat pen hi. Foreign gam a mi ho kona soh a i umnauva kona chu i kihuhdoh u ahi na. Hiche a kona chu i ga kihuhdoh uva, i kichohdoh uva. Hiche kon mama kona chu eiho mi lah a, eiho nam sung mama a soh a i kijoh kit uva, i kikan kit uva, ipi kan na na. Aphatchomna ipi um ham. Na sopi bol a soh a na joh ham. Na. Hilai kona. Nehemiah nom lou. Hilai kona problem len pen khat kimu chu ipi ham itile. Pathen ngailutna jal a kihetthemna pen um mong mong talou. Hiche chu. Dan sese mi ta ding ta chu. Amaho kivaipohna chu na. Hichu chu na pen chu society. Hiche tulai context a jong i pohlutna ahile, Pathen ngailutna um ahile chu hi umlou. Ahi. Na, sum pa umlou ding. Na sopi khat avaicha khat sum na pe chun. Aman abat nan sah jou talou ahile, eibol a in chu na tunsah ding, eibol na tunpeh ahile ama ipi a hoilai cheng ta ding ham na. Christian khat hi a, Pathen chate hi a le, nangin na nei pouva, nang chun mi na peh jou ahile, na nei ding ahi na. Na nei a nang na kivah jou na na ahile, akivah jou lou genthei chu, na suh genthei. Ahi, tulai context a i lah thei in na. Namdang jatdang a, join ka boi han seina chu, namdang jatdang ho vang chun len ding hi thei ahi na. Namdang jatdang koi ham te tulai kan lah sei Christian lou ho hi mai. Ahi mo. Na, lang khat a ka sei. Tekah bang chun. Hindu khat ka kom ahi ka kihetpi khat chu, sum pa ka kom a hung na nom le. Ama chu ka hung ni lou. Ima, ijakai trustworthy a ka nei thei lou a chu. Akan chu ka kitahsan pon na ka lah teitei kit ngai. Apa ngai, ako kit chu. Ahi na. Hiche chu khat ahi. Hiche vang chu condition chu hi ding le vang chu lah thei ahi na. Pathen jong chu condition chu ana pha le na ma u lo te masang lai. Ahinla Christian khat, sopi khat, Christian kiti chu insung khat ahi na. Insung khat, Christian khat chu kithokhom ding, ahahsa genthei pi ding na, achaga genthei kithopi ding hi a, ibola achaga genthei, achaga na chung chung na chu double a genthei na ding a, insung thoi kikoipi kit nalai na. Thoi ja pe be na chung vuma kikoipi nalai kiti hi. Christian te dinga, ibol dinga, hoilou pen tah khat chu, tuni lesson a hi ijil doh thei na, Nehemiah jong nom lou hel be in. Hichu Psalm 15 chang 5 na jong akimu na. Sum thoi la lou pa bang chu, mi nunnom hi. Ama hi suhling hoi hilou hi ati na. Atoi interest la lou pa hi. Hitabang hin, Bible a jong akihil na. Hiche a chu ihet them diu a jo langa, isei bang chun. Ahinla tulai New Testament khang, ahilou le, Pathen in Jesu Christa khang, Jesu Christa in eilhatdoh uva, eiho jouse hi, masanga chun Jews te seh seh hi Pathen chada, Pathen in nam lhen a eikoi hi. Ahinla Christa hung thi jou a pat nam lhen jong um tapoi na. Iboncha in Pathen cha hitauvin na. Pathen cha hi soh kei uva ahile tua hi mi jouse include hung hi kit tai, mi jouse hung jao kit tai. Koi Christian, Christian lou um kit talou ding dan hi na. Christian hi jongle, Pathen cha hitai a chu Pathen cha khat si, i soh kei uva ahile insung khat hi kit tauvin na. Hia chu koi chung hi jongle hin. Ahithei chan a hi na, ngailutna neitah a, chaga genthei kiti chu kithopi ding kiti, Pathen in Christian te, eiho, eikou nau hi ti hi, isuhmil lou ding uva. Nehemiah thupeh hi, ijui ding uva kahin sei nom e kati. Amen. Amen. Kipa um lheh jing e, loupi lheh jing na. Tua thu hung kisei chu ivet na hile, Christian te hin, hiche spirit chu ahina ding pa tah chu kinei jou hen lang hile, i Christian hinkho jong ma nom ding ahi. Amen. Ahin tulai hin hitabang chun, apply kibol kit hen lang le min, i koma sum mo thum thum hen lang, kipe da kit hen lang le min, hiche pa ma sum sil sil toh eiti kit chu na. Hiche chu ahi, hitabang condition chu me, hia chu chingthei tah a um kit ngai na. Hiche chu ahi. Hia chu, hitabang jong le, tu, isimna chungchang a chu koi tabang, point khat tabang comment mo nom ka mo. Kin ga sei ta ni. Christ center. Tua hiche lai a, i uvin asei ma bangin chun, Nehemiah chungchang nasatah in asei nei le. Hiche Nehemiah chun boina asatna miten notthah min ahilou le, phosa le nei jong le, atum teitei lamkai hina le ti chu. Ka lunga hung kilang khat chu ipi ham tile, Lhagao ga hung kilang in ahi. Galatia bung 5 chang 22, 23 lang chu Lhagao ga sei. Lhagao ga vang chu kipana, ngailut kipa, chom lungmon, thohhat ati. Hiche ka vet lai le, hiche Nehemiah kiti pen Lhagao ga thohhatna chu anei ahi. Hia chu lamkai khat hina, Lhagao thu ijat a isei banga Lhagao ga inei lou ding ahi. Imacha hithei poi chun, Nehemiah banga Lhagao ga inei uva, thohhatna pang uva ipan uva, kipa thei, mi kipasah thei a pang uva ipa uva, hiche chu eiho dinga Pathen houna lampi khat chu. Ahung kipatna jong chu khat te ahansan ji ahi na. Amen. Mi haosa, mi len, mi lal ho jouse jong chu aban kou koma, na hiti lou diu, na kati lou diu ati chu na. Hia chu, anem pen toh akidil diu dan, hoitah instruction ape na. Hansanna anei te na. Amen. Tulai mi haosa ho toh, Nehemiah phat laiya, sumpa hom ho na, ahaosa semsem ho na, atoh dan chu ivet nai le, Pathen in vang, mi kiluse le mi vapse hi, adei poi, Pathen ma ahi na, Pathen vetda tah ahi ti, kichen tah ahi, akilang thei. Ahi chu Nehemiah hin, lamkai ho lah a kou a, mi haosa ho hi, public tah a review aphosah lai na. Kiluse le vapse kiti hi, ahinkho uva hi, ana chepi diu kilang na. Kipa ume. Hichan chun ahitan tin, aban lesson, ana che kit u hitin. Tuhin aban a, Wednesday ni lesson in ana chepi u hitin, chuchu, Evangelist John in ahin kilah ding ahitai. Lesson hoitah te ho, Gollhang Ngamboi a konin ingailha tauvin. Tua, kei toh in houlim khom diu chu hile Wednesday lesson ahin. Hichu chun, kihahselna ahilouleh, kitepna chungchang hi ibol diu ahi. Ivet a hile Nehemiah lekhabu isei ma bangin, bung 5 chang 13 chu khatvei gasim u te o. Ken hin sim katin. Hitin asei na hi. Chang 13 na chun. Chuphat in keiman jong, kaponchol kathingin kaseitai. Mihem koi hijongle hiche kitepna molso lou jouse chu Pathen in a insunga kon le anatohna konin hitobang hin thinglha jeng hen atin ahi. Hiche vet na hile, phattheibohna kamchang vang ahipoi. Koi tobang a kitepna, akihahselna molso lou kiti chu, insunga konin thinglha hen kiti ahile hiche, gaosapna kamchang khat ahi. Achuti ahile isei nom khat u chu ipi ham tile, ipi bola hitobanga kitepna hilouleh, kihahselna molso lou ho hi gaosap chang hen tia Nehemiah in aphondoh jing ahi dem. Na. Hia chu viewers ho hihen lang, cha loi le pai toh khompi hong le. Amaho het dan hilou le, Bible toh kitoh a sei thei um a le. Kin thangah a sei ta ding kati na. Nehemiah in chulai a, gaosap, ahilou le, subsist down lhung ding tia asei pen hi, amaho vet dan le, amaho enghotna ana sei pon. Ahinla Pathen thu a hung sa pen chu ana sei. Deuteronomy bung 26 isim ding ahile, phattheina le gaosapna tamna pen kimuna bung sung chu Bible bung pen dinga. Hiche amaho aseina ahi bou. Oh, hijeh chun Nehemiah in ama mimal tah a amaho hi ahotna thu seina ahipoi ti chu Sabbath School lesson sei hi. Kipa umin. Hitobanga chu, koi ham khat pao in kisei le, kithi doh hen kiti ang hi ngailutna kamchang e ti dan ahi na. Hichu mi khat athoh lal behseh a, avet jou lou sanga chu, hichu kamchang chu ala la jin. Hijongle, Nehemiah in hitobanga asei nei, gaosapna vang ahipon ama vang, api teitei diu le, amaho dinga vangphatna hung lhung kit ahi. Amaho vangphatna ding uva kisei ahi. Chukit le Number bung 30 chang 2 lang ivet na le, ipi sei kit nam. Nangman Pakai toh kitepna nanei a, namolso lou a, ahilou le, nang le nangma nakihambol a, namolso lou, ahilou le, nei thil khat pedoh dinga na um a, namolso lou sangin ti ana sei. Hiche jom dingin Ecclesiastes lekhabu ivet kit na le, mihem khat chun akitepna ding chu, abol lou ding ahile chun kitep da hen ti ana sei kit in ahi. Hichu Ecclesiastes bung 5 lang chu ivet na le akimu. Ahile hitobang kitepna kiti hi ibola tu chunga hi nasatah a kisei u ham tia, isei u ham tia ahile hin. Hiche kitepna kiti hi, Pakai Jesun jong ana seina kamchang tah ahin. Ipi ana sei em tile Matthew bung 12 chang 34 lang chu ivet na ahile hin. Ipi sei em tile, lungsunga kona alelha teng le, kamin ahin phondoh ahi ati. Achutia le eiho tulai, Nehemiah lekhabu simte, seijuite ho le, themgao thempu chite chun, ikam uva iseidoh ho jouse hi, miten amu thei ding le, ipohdoh thei ding chu ahi pen in ahi. Amen. Iham tin kimo tiptip hen lang, iham tin khat chu imo vat lal lou thu kimo seisei hen lang, anatoh chu anom tahih le vang chun, hichu ivao chu hoiya kilang ding ham na. Hichu chu ahin, hitobang ho ivet ding ahile hin, thu kiti hin tha anei in, thu kiti hin mihem hin lungmonna ape in, thu kiti hin hinna akinga in, thu kiti hin thina jong akinga in ahi. Hia chu Pakai Jesu ahilou le, Pathen chanchin hi ihin vet ding ahile hin, thu in van le lei asem in, thu in adamsah in, thu in thil jouse abol in ahi. Achutia le hitobang thuman tam chun, nasatah a natohna anei in ahile. Hiche John lekhabun, hiche thu chu Pathen ahi ati kit in ahile. Na, hiche thu chu tahsa pen ahung peng tai ti chu. Tunia ithusei toh jouse ho hi, na. Hitobang a hi miten het thei ding ahile. Ahilou le, action a pohdoh teitei ding hi Christian chate lah dinga tuni lekhabun eihil nom pen u chu ahi. Achu ave ho jouse le, angai ho jouse, Pathen phattheiboh pe tahen. Amen. Ka kipah e. Thursday simun a lut kit tai tivin na. Thursday simun hi Nehemiah vetton ahina ahi. Nehemiah example atin na. Thupi mama jingin tuni simun u chu Pathen danthu ahina bang tah a Israel chaten nolna anei nau, na, adonse lou nau, anahsah lou nau, ti chanchin tamtah in jil doh uvin. Ipi jeh ham ti teng le, dan ana pepa Christa ngailutna chu amahon aheimil uva. Dan seh seh pa hi amahon, ipi ham, vetna hinkho ana man kha jeh uva hi. A society u natna lentah ana um e. Hiche natna ho lah a, Nehemiah in, itobanga, hiche ho chu, hiche dinmun ho chu ana kithampi ham ti chu, tuna ijil u ahin na. Hiche lah a, hiche dinmun ho hin kithampi thei pa chu, itobanga vetton thei hinkho ham ti pa chu kin, tuna, bung 5 na che tivin, chang 14 a pat 19 chan chu, kasim vang mai ta ding kati. Nehemiah bung 5 chang 14 a pat sim nge. Hichan kalval jong hin Judah gamsunga dia, gamvaipo a pang dia, eikilhen nikho a pat, Artaxerxes lengpa lengchan kal kum 20 lhin kum a pat, kum 32 lhin kum gei, hiche kum 12 sung hin, keima jong kasopite jong, gamvaipo hina jal a, kipe neh le chah jouse kane pouve, ati na, akidan dan chu, keima masanga gamvaipo ana pang ho chun, mipi hi pohgih hahsa tampi ana pohsah uvin, dangka sekel 44 adon kalval jong mipi lah neh le chah le chule lengpitwi akidon jiuvin. Alhacha a pangte jeng jong mipi chunga kilalsahnan anei tauve. Ken vang Pathen kagin jeh hitobang chu kabol poi. Tulai Manipur context toh kitoh chan ahi ji. Kan sei jing hiti. Neh gu chah gu tamtah jeh ahi. I gamsung hin natna thu hi tua ahi. Hiche dinmun chu tuna Nehemiah kona kamudoh khat chu ahi. Nehemiah te mi chu ani se tauve, Israel chate mi chu ani kilou tauve ti ding hipon. Eiho context a kituh chai ding kasei lou nom e. Chule, hichu igam u dinmun le, houbung jong hiche tabang chu hi kha thei kit e tunia hi. Na. Chang 17na chu la sim kit kate. 16na chun. Chule keiman hiche palvum a hi na katoh toh jing ahin, gam leiset jong kalam poi, ati. Gam leiset jong kalam pon, kala chete jouse jong natong ding hi koma palphung a hin, akitit jing uve, ati chu na. Pathen phatthei boh peh hen lang, hichan chu sim ding kati. Tulai Nehemiah tabang a governor toh ding hi, igamsung hi tam tale. Na, Bible in vangam nai pen ati chu hiche leiset a jong hi, itu imu thei diu katahsan mama jing e. Ahi chu hoi tam ven tang, sorkar khat ahin, ama hi governor lenpen khat ahi, Judah gam a dinga. Ama hin, tua chulai i context isim pen u, Nehemiah bung 15, bung 5 chang 10 le pat 19 sung pen hi, Judah gamsung kum 12 vai apuh jou nunga ajih pan ahi chu. Sabbath school in na. Hia chu experience tamtah anei jou nunga ahin sut pan na chu. Hia chu itai vet ti ngai le, governor ahin, hitabang tah hin gam jong kilam lou. Ama government a kona neh le chah kipe ho ama a insung miten jong akilah lou. O jong o cha lou, du jong adu cha ngai sai lou. Ahi chu aman neh ne tan lang le, akimvel a, ama nam mite, vaicha genthei tamtah, nelou chalou, donphalou mi tamtah um chu. Chu chu pu na jal a Nehemiah in, hichu chu nelou bia, hichu chu ama in ahop tho ahi ati. Na, thupi kasah dan chu. Hichu tabang sorkar hi tunin eihon inei thei diu vem. Na, ti question lentah hi chu. Amen. Hoitah a kingaito diu tunia hi. Hia chu tunia hi secular lam ho jong ihiuvin. Theologian lam ho jong ihiuvin. Scholar lam ho jong ihiuvin. Itoh ithamna jouse uva hi, Nehemiah banga hi selfless love inei lou uva ahile. Tunia Christianity dihna bangtah hi, i political society u sembut lou diu ahi. Na, hia chu nasatah tunia hi, Pathen in lhagao le tahsa lama transformation nei thei dinga Nehemiah example hi vetsah u ahi. Na, hia chu tunin hoitah ve hitiuvin, Nehemiah governor ahin lah ngah chu ipi ti tam. Ama tam hung kichei chei chun, tulai mi tamtah governor MLA khat hung keichai le itabang a. Atam hung kichei teng le itabang ita ama dinmun chu. Building nom pen pen. Car nom pen, gari nom pen. Na. Thil tamtah akikul. Ahinla Nehemiah chu Sabbath school a seina kalungset lheh jeng. Na, nei le gou tamtah achan mo bep me ati. Ahinla, kipauna tah kikhat chu, Nehemiah bung 5 chang 18 chang sim kit leu chun, ama haosa pen in asei kit in. Ipi jeh inem ti dinga le, Nehemiah chu vaicha tah bang kilang jongle, nisih in, nisih a kin le chah thi ding jouse, ama in neh le chah pe jing e ti. Amen. Amen. Alopi kasa mai. Hichu Christa natohna chu hilou na. Jesu Christa in ipi asei a. Keima hi Pakai lhagao nei umpi in, na, vaicha genthei te ho, lungmonsah ding le, akigot chet te ho, mitcho te ho in, khu mu thei ding le, genthei te ho domsang dinga, atia Jesu Christa in, baptisma chan jou jou a, Lhagao Theng ahoupina pen chu, Luke bung 4na masei na. Hiche dinmun chu, Nehemiah in chulai mun a amu e. Nehemiah hinkho a kona Christa loupi tah a kimu thei. Nehemiah hi nampi dinga, genthei nasatah a ana thoh lai tauva, Nehemiah huhhingpu khat ahi. Tua vannoi pumpi jong lhagao dinmun a kin le chah lai tauva, i huhhingpu chu Christa ahi dan a kimu thei na. Amen. Tunin chutabang chun, eiho jong Nehemiah hinkho tabang inei thei ding Pathen phatthei boh peh tauhen. Amen. Amen. Neocha kasei nom a. Nge, sei o. Tulai eiho chi Nehemiah tabang a lamkai dinga Pathen in eikou ahi na. Chapang, simlai chapang ho dinga kasei nom chu. Christian chate ho, adehset a Adventist ho kati nom ahi na. Ahi. Jesu Christa hung kit ding ngah jing te Adventist chate ho hin Christian ho jouse, chapang simlai ho jousen, i lungthim uva i koi dinga kadei chu, Pathen in Nehemiah tabanga lamkai dinga, i nam sung u le, i chennau gam sunga hi, hitabanga lamkai dinga eikou soh kei. I lekha simnau, phatah tah lekha i sim ding u, chuteng le Nehemiah tabanga lamkai dinga hi. Pathen in eikounau, subulit dinga hi, i kigot jing diu ahi. Amen, amen. Kipah me. Kipah lheh jeng e. Chang 19 na chu i vetna hile, tunia i sim u a last pen na, verse i vetna hile. Nehemiah hi, hepina le khotona dinga hi tao kit ahi na. Hijeh chun mite dinga jong hi nasatah a taona amanna lai jong hi na. Hichan geiya chu thohhat a pang dinga hi, eiho hi, Nehemiah banga Pathen in i koudoh u ahin, hijeh a chu tunia hi, hiche challenge pa hi Christian hina jal a, Jesu Christa lim le mel chu i putdoh theina diuva, Nehemiah banga hi i chon uva ahile, Christian hinau hi machal ding ahi ti pa chu tunia kona i jildoh thei u ahin, itobang hahsat gentheina um jongle, hiche ngailutna dih pa, tah pa le, dan ahina dih tah pa chu, hiche pa chu i jui jing diu ahi ti pa chu tunia i seidoh nom e. Pathen in ave jouse phatthei naboh hen lang, koi tobang hiche Sabbath School sim nom a, jil nom a ma jongle, Amazing Truth Ministry a kona ki order thei ahin, anoiya contact number kipe ahi, hiche a kona hi, hiche lekhabu hi, jilbu hi, i ki order jing thei u ahi, ti chu kahin sei nom in lang. Mun tina ave jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh cheh tauhen.